Obwan kabisa kochok kotor chamun kakolal mwaita kion tinye tuguk cheu chesiruk akonam chetuan anan kobokokyi agenge konam. Kounon inam ingo kechiket imweten kounon imweten iromchi kabisa sikoik roisi. Mweten inye kabisa kotor ikas ile uon nekit kokakosis momii elerure. Konam any ak onde sanit kit neu koroito kit neu kiberekta akonam ot pangan otumchi beek korong otumchi beek. Tumchin beek kokaititit sikor inome komobele beek ak isipte kwo kiyou mugunget ak itutu yon inde koroi kou ichechuken ak iboisien rotwet nekitala iyeben korong iyepe komosi ak iyeb komosin ak inam inemu tuguchu kou chesiruk en borto iwai kounon ak ichokyi inemun inye yon kotwo ibet kwenet any ibet kwenet bet kabisa koechin kounon ak inam aenge inde kii kou mugunget chob kora ibet kwenet iketyi ak inam imurmur tiondo imurmur kounon imurmur kounon yan kachobok kounon itorchi unga chukechul torchin inye momii ng'ala torchin ot ndochong'oitu torchin ak tenderek ak ing'orng'or tiong'ik ing'orng'or kounon yon kachobok kounon iwe any elemiten mwaita itorchi kounon kotesetai kolole maat itorchini ak iribe kemelal torchin inye itorchi kabisa ak inam any kora kijikoit inome kijikoik oeng kou pchuchuget chekoruryo isutunen ak nyanyik chechobotin chekiking'aa koik kongorik ak isus kokong mandasi osinye.